Esey ta e pregunta central: ken ta fout, ken no ta fout. Esey ta e tema central cu eigenlijk mi ta mira ta pasando den tur dia aki, den tur reunion, ta e tema di integridad. Anto, integridad, berdad, ta algo hopi importante pa cualkier maneho, cualkier cos cu bo haci, integridad ta un tema, pero e no ta e meta. Osea, un biaha bo mira cu integridad no ta un herment mas pa haci trabou, pero integridad ta bira un meta principal, bo ta mira cu cos ta bay fout. Pasobra, bo ta ripara cu tur caminda, bo por haya problema, bo por wak un issue cu un maneho actual of un maneho di antes, anto cu bo ta mira cu un cierto caso of un par di caso ta wordo usa bou di e capa di integridad pa eigenlijk perhudica full un sistema cu ta funcionando pa decadanan largo caba. Un sistema cu a wordo poni in place cu su motibonan, por tanto un tempo pa evalua e motibonan, pero pa hisa benta anto cambia cos di un dia pa otro. Sin cu e stakeholders nan ta sinti nan mes envolvi, bou e capa di integridad, bo ta ripara cu esey ta trece hopi problema. Un voorbeeld ta wordo menciona cu permisonan a wordo firma un dia prome cu eleccion, berdad. Esey ta algo, kisas no ta handig, pero pa stempel esey como corupcion, pa mi tin hopi mas dis di bisa e ta un dia prome cu eleccion. Si el a pasa un aña prome cu eleccion, e lo haci un diferencia? Bo sa, pa e corupcion, bo por demostra cu el a haya e persona, e ex-minister, a haya un fabor a cambio di eigenlijk un trabou cu e mester haci. Pasobra, si nos djis bisa cu firma un vergunning ta un acto coruptivo, ja, eigenlijk asina un minister sinta, nos mester pone handcuffs riba dje caba paso e ta corupto. Osea, si nos bisa nos no ta confia cu ministernan cu nan firma mas, y ora nos di con nos tin gobierno. Ami ta un semper ta bisa cu un minister mester por tin su autoridad. E mester tin e autoridad pa tuma decision, no solamente paso e ta minister, paso e ta gobierno, pero e ta un cu mester para responsabel tambe. E ta un cu mester duna cuenta. Anto, un cu duna cuenta, mester ta un cu tin autoridad. Bo por tin comisionnan in place, bo por tin departamentonan in place, bo ta haya bo consehonan como minister, pero uiteindelijk ta un cu ta dicidi, ta un cu ta firma, ta un cu ta responsabel. Anto, bo ta mira cu hasta minister aki ta tira e bala back den parlamento, maar net parlamento a duna een opdracht. Berdad, parlamento ta su hefe. Cu constitucionalmente, parlamento ta hefe di gobierno di con, paso parlamento ta e voz di pueblo. Anto, uiteindelijk, e pueblo ta e hefe di gobierno. Pero den e caso aki, no ta parlamento a bis'e pa tuma e decision riba e dos temanan aki. Parlamento solamente a pidi, hey, bay afo, check hunto cu e stakeholders nan, kico ta e posibilidad pa bin cu un taximeter cu kisas tambe combina tur hende, inclusive e taxistanan. Minister a usa esey, mal usa esey, den mi opinion, pa bisa, ok, esaki ta mi maneho, nogmaals, cu ta su prerogative como minister, ta su autoridad con ta eherce su maneho, pero no bin tira riba parlamento despues.